Dulu awak manggaleh di Tanah Abang. Ah, digarita awak dek urang. Ah, pucek ameh e. Ndak wang nan pucek, Ra. Ah, ameh nan pucek. Deh, ni kamu manang ko? Ah, kali 500 yo? Aduh. Tagiahlah den sakater. Main apo tu? Ang jan maampia-ampia juo ang kamari lai, ah. Apo den kalah urang ko? Liek aja. Main tu. Wah, ko lah labiah pitih den ah. Deh, baa caro e ko lah kalah lo liak ah. Eh, isi saldo mulonyo. Ko sahari kini lah sudah dotuih ko, Jan. Wow. Harus, yo. Ah, kito cubo 300 lai. Cubolah, cubolah, yo. Tangguang sajuta 500 kan. Halo, bro. Ah, ado saldo, bro? Ah, pas bana, bro. Ah, transfer kamari lu, bro. Sakik kapalo deh, bro. Namuah magiah doh. Ah, di, bro. Capek di, bro, di. Ah, tunggu Jan, ko manang wak ko, Jan. Ko JP wak kini ko. Lai sabana itu. Sabana e, tanang lah, Jan. Eh, Bang. Cubo main, Bang, ah. Tangan Bang paudi mah. Cubo, cubo main lu, ah. Jan, Jan, tunggu lu, nampak den kalah urang ko, ko kapalo ni lah sakik, ah. Mano tahu naiak kan? Cayia den ni ko. Beko lu. Yo, asli tu. Asli. Emang. Ah, ko kapalo den lah sakik ko mah. Turun baliak tu mah. Kecil aja, Bang, kalau nak awak mamacian api tu. Ang lah mandi, ah? Kalah, yo. Eh, kalau ndak mandi mah, kalah main ko. Ndak tu doh. Abang ko ndak lo mandi, lai ndak baun badan urang, ah. Abang lah mandi ko, ko santai ko manang ko mah ko. Tadi ndak lo mandi, akhirnyo lah mandi ko. Cubolah ko, yo, puta-puta lah tu. Eh, karak ko lai. Pitih-pitih den, inyo lo nan tak main. Tu iyo nyo. Awak macam ndak bawa naiak mah tu, awak lo nyo main nyo. Ah, beko lu, ang caliak sajo lu. Ah, jadilah, jadilah, caliak lah. Ko JP wak ko. Eh. Deh, nak lengket kali 500 dah wajib tu, tu. Ang caliak ajo lah lu. Paudi ka, paudi kali 500 nak lengket tu. Deh, kali 10 ah, kali 20 ah. Nak lengket jo doh. Baru tu. Eh, aden lah kacai aden yo. Ko surang lah. Awak nan main, pitih-pitih awak, awak e lo nan belo. Kajang lo pado awak e. Eh. Lo bantu e, ah. Ah, beko lu. Kito caliak se ko lu, ah. Jadi, jadi macam ni lu, ah. Anjik, kali 20 nak masuak doh, kali 50 ah. Mangago. Oi. Oi, abih aja nak baca dah kah? Itulah. Cubo telepon paja tu liak. Mano tahu ado baliak die kan. Alah pitih e. Wow. Bara pitih tingga ko, aduh. Bara do, saldo dana aja liak. Liak do. Utang, utang wak lu. Neh. Tangguang-tangguang abih ko mah. Kalau abih, abih bana. Jaleh lo kalah e. Ah, dipinjam pitih ko muanyo. Bolah lo pinjam pitih urang tu. Kawan naiak kan, urang ko kan. Itulah nak mandi tu yo. Jan mangecek jo, ang ko den lah cayia ko lah paniang, wah. Neh, ko baa caro lai ko. Lah kacayia den ko mah ko. Tadi lah abih lo sajuta 500. Kini kama ka mangadu lai ko. Aden cari Bang Nen namuanyo, pinjam pitih ke lo. Awak kalau main ko ndak buliah tangguang-tangguang lah. Kalau abih, abih bana, cayia, cayia bana. Lah, cari Bang Nen namuanyo, mai ko, eh. Cari lah, cari. Kalau tuan dapek kan, nah. Dapek. Ah, ko jo padiah anggota ko mah. Lai sanang ati mancaliak dek, lai sasuai jagiahnyo. Dak salah-salah mambayia mamaha dah. Ah, bara nan lah tatanam, Bro Wan? 20, Mak. Ah, 20 ah. Lai sampai ka ujuang tu bagali lubang tu. Iko lah. Ha. Alun. Ha, iko alun lai. Oh. Mantap lah. Ah, jadi pisang ko, bara lamo ka babuah ko? Bisuak babuah ko? Oh, panen. Aku mapanen pucuak dicinto ula pun tibo. Ula lai babiso, apo ko ula panggigik kini ko? Salam lah, ciek lu. Eh, yo, eh. Awak kalau apo, wah, salam talak cium kaniang ge amuah ja, ya. Cah kaniang lah cium lah, indak ka bisa ka dicium nang kaniang tu dah, tangan awak dah. Itulah panen, awak paniang ni panen lah. Apo tu nan paniang lai? Kau babini malun. Alai. Wah, iduik limo bujangnyo. Iko ndak masalah bini ko doh, Panen. Ko barek masalah kini ko. Payah awak kalau mancarito ni ko, Panen. Ah, ndak usah dicaritoan. Ah, itulah. Kini ndak usah lah caritoan. Kini yang apo sajo lah. Inti sajo lah. Aku ka mangadu ka Panen sana, mah. Pakai piti. Mangadu kantua polisi. Mangadu nang mangadu. Lah payah mangadu kantua polisi tu kini. Oh, ka mangadu ka Panen. Pakai piti Panen 2 juta lah. Apo guno? Untuak a dang pitih? Untuak bausaho. Bausaho dari dulu sampai kini yang bausaho indak salasai usaho ang tu dah. Kok ndak ka tapi tu dorang tu lah. Jaleh lah. Eh, ndak tahu di Jaleh usaho tu. Iko ko lah paniang kini ko, Panen. Mambana-bana, nak Panen pacik lah jam ko lu ah. Ah. Ko, jam ko dari ameh ko, Panen ko. Ah, ko maha bali dulu ko, ameh bahannyo ko. Kucek ba ameh tu. Ah, ameh ko dulu, awak manggaleh di Tanah Abang. Digaretak dek urang. Ah, pucek ameh e. Dak wang nan pucek dah. Dak, ameh e nan pucek. Batua kecek jam ko wang nan pucek. Jam je dak pandai mangecek dah, baco dah. Eh, baputa mah. Oh iyo, eh. Eh, itu dah. Kek 3 juta. Tu adang. Tu bausaho, cak beko. Ah, usaho, eh. Beko ka tanang lah, Panen. Ko pitih 2 juta ko, kalau lancar usaho ko jadi 10 juta ko. Tenang lah. Ado namuah je maminjam pitih tu nyo caro nyo. Ayo, Panen, pacik jam ko lu ah. Sabananyo den tah susah den manyabuik den. Baa caro mangecek ni, sabananyo den namuah minjam ko lah. Tapi awak dek bakawan ko baa caro ka maindak ni. Susah ka disabuik ni. Patang si anu lah minjam pitih lo, tan jadi nan gilo tu mah. Ado nan agak bariang-bariang sangenek tu. Ah, baduo samo si Radit tibo ah. Ah, si Ilom ikua surang di balakang eh. Ah, mancingak je di balakangnyo. Ah, dapek pitih lo di tan jadi nan dalang ko eh. Ah, baru sudah nan lai. Itu urang gilo, ndak dosa mano pinjaman. Awak kan ndak urang gilo dah. Manga urang gilo mano pinjaman? Ah, jadi baa caro kini dang minjam ai ko? Iyo, Panen, pacik jam den dari ameh tu lo. Ah, tu? Pakai pitih 2 juta. Aku nak mode ko lah, 3 juta lah. Pacik api ko celek ah. Jadi ndak banyak lo nan anu dalam e ko? Indak, ko ancak api ko. Oh, ko ekspor ko tanggo ko. Dari Belanda bali tanggo ko. Paralu kini je lah pitih ko? Iyo. Sajam lai paguno e kini ah. Tak usaho Panen ah. Kini bana ko? Deh. Ya, deh. Ah, bara pitih dang ko? Tapi 3 juta, tapi jam tu agak den 2 juta, tapi itu 1 juta. Kini? Yo, kini. Ah, jadilah, ko pitih dang ko. Ko pitih, ko pitih. Ah, nan model ma dang nan katuju nai pitih, eh. Bakiriman lansuang, baagiah cash lansuang, apo tu batransferan? Ah, transfer sajo lah. Awak usaho awak online kini ko. Nah, ndak apo doh. Ah, Panen transfer sajo lah ka awak. Ah, jadilah. Lah, Panen ah. Wak tunggu sajam lai, Panen ah. Paguno bana dah, mah. Mah, pabaliak lah lu. Ko barang asli ko? Asli, asli, tanang lah, Panen. Nah, ko ndak asli, berarti wang ni ndak asli tu lah. Alah. Alah, tunggu je lah, ko masuak. Masih banyak, Panen. Ah, iyolah. Mati lah. Tak ado nan takicuah, antah wak nan ka den kicuah ko. HP gagah. Pitih 2 juta paralu dek nyo. 3 juta lo paliang banyaknyo. Ah, ditransferan samuanyo ko. Ah. Masuak pitih kan. Masai lah takicuah Bang Nen ko. Ah, main wak lu. Hihi. Ah, diputa lu barang ko. Abih-abih lah barang ko. Nan jaleh kan pitih butang mah. Oh, mati skater tu ah. Aku yang muah ko mah ko. Apo ko? Wih, mati toh. Scatter. Manang jo wak kan. Balabo wak. Oi. Ah, Abang. Apo namo e ko? Iko, Bang, bausaho, ah. Sadang bakureh, Bang. Main ajo namo e ko. Alah di tahun 2025 iko jo main lai. Urang lah maninggan kini ko. Iko pamain urang maleh ko. Acok memang maleh. Eh, ndak tantu dah, Bang. Urang iko ko bakureh dah, Bang, ko. Iko caro mancari pitih zaman kini. Bakureh tu nyato, ndak bakureh mah dia. Ko manga bakureh namo ko? Alah bara kalah tadi? Bara nah baru, Bang. Satamotih baru. Awak kalau dapek pinjaman ko, segar je awak ko satamotih tu je. Pinjaman? Apo besok iPhone ko, apo ko? Ah, itulah, Bang. Eh, bawa caro mancari tu ni ka Bang. Yo, iPhone tu untuak bakureh mah. iPhone tu wak gadean ka manen. Ah, untuak modal. Ah, beko ko tabali iPhone tu duo lai tu. Oh, santiang eh. Jam tangan ke, eh? Ah, jam tangan tagadai lo. Ah, tapi untuak modal main chip tapi. Modal main chip ko, ko? Ya. Aku beko kalau manang ko, Bang, ko, bisa bali oto awak deh ko. Bali oto, cak eh. Urang di tahun 2000 dulu-dulu lah maninggan iko, ko main ah. Ko main. Jadi, pitih nan pinjam tadi guno untuak bampok dang bulonyo. Nah, sangko iyo untuak modal usaho dang. Iyo. Untuak bampok dang bulonyo. Ndak sadar diri. Caliaklah zaman lah tahun bara kini. 2024, patang 2025 kini. Patang hari Sanayan kini Salasa. Ndak ado urang main tu dah. Main tu maniayo badan. Pitih abih, anak bini taniayo, pakurehan abih, ngaleh. Oh, jadi iko karajo nagari nak nampak dang, Wak. Nagari Tangguh Sungai Tengah. Narkoba dilarang, judi online dilarang, padagang urang dilarang, doso je nan dapek dangnyo. Arang lai. Wah, yo lah payah bana mah, jan diaja mah. Ka nan elok, ka nan buruak aja nan ajari. Ndak makan cucuk masuang ko doh. Apo ko sudah ni duit dang lai ko? Rusak generasi bangsa kini ko. Pemerintah lah panek malarang. Iko awak mamain ndak sadar diri. Pitih abih. Usaho taniayo, anak bini beko cerai-berai lai. Sadar lai, sadar. Apo jo lai? Main di siko lo tu, main di nagari Sunu Tangah lo. Nagari yang disabuik bebas dengan judi online narkoba. Ah, itu tangah tu jo main jo lai. Main judi online ko negara rugi deh. Awak rugi, pitih abih, anak bini taniayo. Manang kecek ang ko, ado lah kanai caramahan ko ah. Ah, manang jo cek ang baru lai, manang jo baru lai.